Hoda hamkrai samung tang tongnai Rocky Murasing bini kailai pandao heli manmani rangrogno lukorogno yapharani muchungjago hunai bini khatungmani bai tai Tripura People's Foundation mothani sakthar bungbai songchajakha Hamjakma Bagwikha panda mungoi kaisa alaida panda butang o panda butang songchajakha Mia 5 tarik December 2025 salmario Hathai Kotorni Hawaibari tai Nareng kami Ashram-O tongnai hostel ni serairokno khata kolom tai ri kutungrok Bagwikha Hamjakma Bagwikha o Hamjakma Bagwikha pandao thangai manjakikha hoda hamkrai samung tangnai Rocky Murasing sakbai thang tongma karibo haino Tripura People's Foundation ni songchafang tai director Dinesh Deborma tongkha hoda hamkrai samung tangnai almalamin tai juda juda luka hamkrai samung tangnai adongrok o sale pandari bisingti borok manui yapharma bai baksono kok kahambo yapharka je kogrok langbao kathang tongnani bagui hamchana chasana bagui nangmani kok bitirok khanai je chili thumui tujak o mangplirok tai kok thumui tujak kok obviously because it is that will be very difficult. Tahu jodoh tuh baru ngising tuh je semua kok lamun lagi abo kuilan kok sangke ani sini kamu ani ini Rocky Murasing Bagwikha step nak khata mo hine je borok ni kaile pandao je tam juno mana Hiali o je Rangban mani and borok all sakago announce khai ka ki ke borok ni bhai kono gift tak to bhai ni lor ke sai mara arikal bar kono mai tar bhai ni ke sara muso ba jodono sara arikal bar pekan bhai mani to bhai ni to phano borok Hamjakma bai Kailaibarini do kaisa phaigan ke kaisa mukumuti pheu je chini yanti bo borok kaisa khaba glass ni set plate ni set baksa kugar sugar bro phayo abo borok ni watsu mong ke chini thani bo joto si tomo kugar bo tomo plate bo tomo glass bo tomo je changa bo ro phai bo hai si khiklai tom jam nai so khiklai tom jam ni sai aham borok phai donation dokha rang dokha ke tam thaiman or Rangbai je chugya nugya tongai ro so chubawai manu hai hai wan chugui borok announcement khai bale kam step oma hage wan chugnai borok tini jorate to ang nuya khu borok no tule no nor leke balo no khate ke wan chugnai ro nuya no be borok ni babe tabok de se tali dari de bana ye nari dari to tini nor ne bala sape bani amo haya je nor ni nor bo bigra ba macha ya manu ya rakli to mani to phano kaisa buk khabai borok je donation na mucho mani amo nei wan sumisi jis pon tini nor me thani ori kansa sumba nile borok rimano ba mungsa mani le borok ni kaile pa do je manna na mani borok nai awai lugo thani or bagel nai taki nor ni bo kaisa ri paigani ba chui thani mano ama ekeno amro no chuba na buji na ble debo ko ko buji rupini wansi na ble to ang ko debo no sama da rupini wasa sai mali ang ba to phano bo age wan chuba na ai khak ta yote bo chung oza ga to na ko zo so na pa ne bo ro sibisi but tini si di thani khai man to figa tm to kani editor boni yang di phano chung pura wo information gimana kaisa social media te ba YouTube te so information de khante jotono saiman thamane tini Rocky Murasing Bagwikha live mo ta muski so thari jotono bono support khai boro khai te boro khai ne mansu tamne ke chini tibrasa para bisingo tomo so thangai sob somoy bazar thangai Pasti bagai bazar orang hasan kesamlo somoyo sempat tangari paimani anu borok hage wan sumnar joli to ke tini Kailaibarini
যে মানমানি নম্বর আমাকে ডোনেশন আমাকে তে বড় রুবন হনে খাতলাই সো হামবাইকে ওইসা তাকো রকি এন্ড গঙ্গোত্রী ম্যাডাম নো নরক যে স্টেপ তিনি যে খাইবানি হাই অবতল হিস্ট্রি ও সিজারি থাকা ফার্স্ট কাপল ইন তিব্রাসা সোসাইটি যে নিজে নাই ওই কাইলে পান্দানি হেলি নাই ওই বুইনো ডোনেট লাইলি খা একদম কটরকুক বখা কাহাম বখা কুয়ার নানাং বনি bagai তেওইসা বনি bagai kali ang asosiun